Tsis tau no. Peb tsis pom los si suab. Yam tso qhov ci tib no tsis sawv ntsuag. Yus nkees sawv. Luag ntxhi, luag ntxhi no. Pom hluas nkauj Hmoob pom khaj pom zoo nkauj thiab. Cov koj tso tis rau na. Tis koj ob leeg. Thu de txiv qaub na. Thu noj txiv qaub twb los ntsws los ntsws xwb de txiv qaub. Xwb no dab ntxawg tsis mus si pem los? Ha? Muab mus los thiab? Ib leeg no? Koj me tub, no, zoo loj loj mas, mos tham nkauj thiab, tij laug thiab. Ob leeg los si lub cas no. Koj tsis paub no yog Hmoob no. Twb tsis pav lub tub sab, lub tub tsis. Koj hais lawv, koj tsis paub kho los? Nws muab yos los koj hnub yeej tuaj yog. Tias qhov no, qhov no, qhov no, qhov no ntawm no koj muab na maiv na.